la basa temo estas tio, ĉu la angla kaj Esperanto estas du lingvoj kiuj kontraŭas, ne? Ni esperantistoj ofte iom eĉ atakas la anglan dirante ke Esperanto estas tiu lingvo kiu povas solvi la lingvan problemon en la mondo kaj la angla estas iu lingvo kiu fakte endanĝerigas la aliaj lingvoj. Tamen mi pensas ke mi devas iel rigardi la realan situacion, nome ke la angla havas sian tre gravan pozicion en la mondo. Estas multaj homoj kiuj parolas la anglan denaske, minimume 400 milionoj. Estas tre diversaj datumoj en la reto. Estas ankaŭ malfacile vidi kie estas limo inter parolantoj de la lingvo kaj inter tiuj kiuj uzas ĝin. Estas iu tradicia aliro kiu ligiĝas al la nomo de Kaĉlu, ke estas la kerna uzo de la angla, kie estas la denaska angla lingvanoj, estas la sekva cirklo, kie estas por kiuj la angla estas la dua lingvo, ekzemple por Hindio kaj tiel plu, kaj la tria cirklo entenas tiujn, kiuj lernas la lingvon. Fakte tiu cirklo pli kaj pli grandiĝas, ĉar pli kaj pli da homoj lernas la lingvon. Eĉ tiuj, kiuj parolas la anglan lingvon, estas sufiĉe multaj, kelkfoje oni donas la nombron de 1 miliardo, do sume 1 miliardo 400 mil homoj, kiuj iusence regas la anglan lingvon. Kompreneble pri la preciza nombro oni ne povas scii, kaj krome kie estas la limo inter tiuj, kiuj lernas la lingvon kaj parolas la lingvon. Sed la sama problemo ankaŭ por ni esperantistoj leviĝas. Ja ankaŭ inter esperantistoj estas multaj, kiuj komencis lerni la lingvon, kaj kutime kiam oni parolas pri la nombro de parolantoj de Esperanto, do oni jam enkalkulas tiujn, kiuj komencis lerni la lingvon, kaj se iuj, kiam donas la nombron de esperantistoj, kalkulas nur tiujn, kiuj vere uzas ĝin preskaŭ ĉiutage, do estas reala, bona uzo, altnivela uzo de la lingvo, do tiam estas eble nur kelkaj dek miloj da homoj, ĉu ne kelkaj tiel konsideras. Do ni vidu la problemon de kalkulo, kiu estas parolanto de lingvo, kiu estas lingvouzanto kaj kiu estas lingvolernanto. Ĉiukaze ni ne povas esperantistoj konkurenci kun la angla, kiu en miliarda grandeco estas uzantoj aŭ parolantoj de la lingvo, kaj por Esperanto ni mencias plej ofte 2 milionoj da homoj, kiuj iusence uzas Esperanton. La angla fakte el pluraj vidpunktoj estas internacia lingvo. Mi tion demandon ankaŭ volus tuŝi, ĉu ne, ke estas diversaj kriterioj, kio estas internacia lingvo. Tio estas unuflanke la nombro de la denaskaj parolantoj, aliflanke la nombro de la dualingvaj parolantoj, la lingvolernantoj, en kiom da landoj la donita lingvo estas uzata, ĉu ne? Tio ankaŭ estas grava, ĉar ekzemple la ĉina lingvo havas la plej multe da denaskaj parolantoj, tamen ĝi estas sufiĉe koncentrita en Ĉinio, ne havas tiun grandan disvastiĝintecon kiel la angla lingvo. La sekva kriterio estas por esti internacia lingvo, kiom grade ĝi estas uzata en komerco, en kulturo, kaj ankaŭ al tiuj kriterioj kalkuliĝas ankaŭ la prestiĝo de la lingvo. La angla lingvo estas
tre multe usata en commercio presca ucie che a casa sti internazia i contratto en internazia i organizajo e do la angla havas priorità ta nuson bedorinde anca un scienzo la angla estas tre multe usata se ni volas vere io natingi a scienzo ni devas publicigi en la angla kai unu ai resulto i kutime ili aperas en angla lingva revuo to se ni comparas la criterio in fatto mi havi senti un presentaggio du ti ha in comparo in tio estas internazia lingvo in prima novan ti ha ti argumento e tiu criterio e validas ca iun pli novan kiu trarigardis diversa in lingvoi kiom grade ili estas internaciai lingvoi kai se ni consideras esperanton nur en unu tereno ni povas konkurenci tio estas la nombro de landoi kie la lingvo estas parolata, ĉar ni diras ke Esperanto estas parolata en 120 landoj, do en tiu senco estas pli disvastiĝinta la landoj kiel la germana, hispana, ne parolante pri la pola aŭ la hungara, sed bedaŭrinde en multaj terenoj ĝi tute aŭ preskaŭ ne estas uzata, ekzemple pri scienco. Iam dum la pasinta prelego mi alparolis ke bedaŭrinde la scienca aplikado de Esperanto estas tre minimume, tiom grade minimume ke la scienca revuo, kiu ne estis specialigita revuo pri iuj terenoj, sed ĝenerale scienca revuo jam de kelkaj jaroj ne plu povas aperi, ĉar ne estas sufiĉe da artikoloj kaj tio ankaŭ malhelpas che la tecnica faca vol proviso bone evoluo. Do mi volus tion iel en conduce diri tion facte comparon inter la angla lingvo kai Esperanto. Tamen mi pensas che estas grava afero che oni ne kontraŭstarigu la du eblecoj, sed oni povu trovi iun solvon, trovi iun lokon por ambaŭ lingvoj. Do en scienco oni certe ne konkurencos, sed tamen kio estas tasko antaŭ esperantologio kaj esperantistoj pruvi ke Esperanto estas taŭga ne nur por paroli pri Esperanto, por disvastigi Esperanton mem, sed ankaŭ por transdoni informojn. Do transdoni informojn lingvistikajn aŭ nelingvistikajn informojn en kelkaj terenoj kie eblas. Do se ni rigardas kiu eblas en Esperanto, ni vidas ke unuavice en lingvistiko, ĉar kiel en aliaj lingvistikaj terenoj oni povas studi Esperanton kiel studobjekton de la lingvistikaj esploroj, kiel en germanistiko la germanan lingvon kaj tiel plu. Ankaŭ en socia tereno, ĉu ne? Esperanto kiel socia movado povas esti interesa por tiuj kiuj okupiĝas pri sociologio. Kiel interesaĵo iu faris eĉ doktoran studon pri tio, kiun rolon Esperanto movado havis ankoraŭ antaŭ 1989, kiam Esperanto movado estis unu el la sociaj movadoj. Tiam la certaj landoj, ĉu ne tiaj socialismaj landoj, estis sufiĉe fermitaj kaj Esperanto movado ebligis elveturi, havi kontaktojn kun alilandanoj, do estis iusence fenestro al la mondo, kaj estis unu el la gravaj sociaj movadoj
Velicova scribis pri tiu dissertajon kaj estas ankaŭ artikolo trovebla en la reto. Do se iu faras iun tian esploron, do tiam certe, ĉu ne ankaŭ la retaj forumoj nuntempaj oni povas analizi en kiuj lingvoj ili okazas, ankaŭ Vikipedion analizi, kie same estas sufiĉe multa da esperantaj artikoloj. En Wikipedio estas efektive pli multe da artikoloj, en la Esperanta Wikipedio estas pli multe da artikoloj ol en la dana, ekzemple, do estas kelkaj naciaj lingvoj kiuj havas malpli. La alia tereno estas la historio. Ĉi tie vi havis diskuton, Pascal kaj aliaj, ĉu ne diskutis pri milito kaj ankaŭ la rolo de esperantistoj en la pacmovado. Do eblas tiun terenon ankaŭ analizi tute normale, kiam la Esperanto-movado aŭ la esperantistoj aŭ la lingvo mem simple estas unu el la studobjektoj, kaj en scienca tereno tio estus nur malofte, ke oni povas uzi. Sed ekzemple la kuracistoj havas sufiĉe bonan uzon de Esperanto, ili havas sufiĉe ofte konferencojn kaj ankaŭ revuon havas speciale pri medicino, sed ni devas konscii, ke ne aperas la plej novaj esploroj, plej novaj malkovroj en esperantaj revuoj. Kaj se ĝi aperus, ni devus esti ankaŭ konsciaj, ke oni tion povus restus tiu evento, tiu malkovro ne konsiderita de aliaj. Ekzemple mi foje legis pri tio, ke dum la mondmilito iu aperigis pri meteorologia evento iun malkovron en Esperanta revuo, kaj tio povintus helpi por iu aviada problemo, sed oni ja ne malkovris tion, kaj tiel simple la malkovro restis ne konsiderata. Do malgraŭ tio, ke estas ni konsciiĝas, ke la situacio estas tute malegala, ĉu ne, kiel David kaj Goliat por Esperanto kaj la angla, ni devus iel trovi la vojon por Esperanto, kiu estas iun, ni diru, alternativa komunikilo, kaj tiun alternativan aliron de Esperanto al la komunikado ni devus emfazi. Ni devus multe pli esplori kaj eluzi tion, ke Esperanto dum 130 jaroj funkcias en la interkultura komunikado. Ni havas certan sperton pri tio, kaj tio dum la pasintaj 20-30 jaroj estas en la centro de esploroj. Do tie ni devus multe pli esplori kaj montri, kiu sence Esperanto povas helpi. Ja, interkultura komunikado, kiel ankaŭ la nomo diras, estas rilatas al kulturo. Ĉu ne? Masam kulturanoj renkontiĝas, tio povas konduki al konfliktoj. Pro tio, ke ni havas alian kulturan pakaĵon sur ni, kaj pro tio ni povas unu la alian ne bone kompreni. Sed tio restas tiu problemo, do mi ankaŭ al esperantistoj mi atentigas, ĉu ne, ke Esperanto ne estas tiu mirakla ilo, kiu ĉiujn problemojn fakte solvas. Ni ofte ne konscias pri tiuj problemoj, kiuj povus ekzisti, se ni vere havus tre urĝajn, tre gravajn taskojn por solvi. Sed ofte ni parolas pri kongresoj, pri vojaĝoj, pri nia hejmo, ĉu ne, kaj tie ni ne rimarkas, ke estas diferencoj en nia pensado.
mi tuŝis ankaŭ kiam mi parolis pri kulturo tion, ke fakte ni havas malsaman lingvan bildon de la mondo. Ni uzas vorton kaj ni povas malsame pensi. Hieraŭ mi menciis la uzon de arbo kaj ligno, kiu aperas en pluraj hindo-eŭropaj lingvoj, sed ekzemple en la hungara aŭ en la japana estas nur unu kategorio kaj unu vorto. Do tio signifas, ke uzante la vorton arbo, povas esti, ke hungaro pensas jam ne nur pri la vivanta planto, sed pensas pri ĉio, kio el tiu arbo post la mortigo estas farita. Ankaŭ estas kelkaj vortoj, kiuj estas uzataj en Esperanto iom malsame. Ni pensu pri la vorto profesoro. Do se vi rigardas PIV, tie vi vidas la difinon, ke tio estas la plej alta nivelo de universitata grado. Sed multaj uzas tiun vorton en la senso de instruisto. Kelkaj nur en la senso de universitata instruisto, sed kelkaj en la senso de instruisto, ĉar en la franca profesor tio estas mezlerneja instruisto. Kelkfoje ankaŭ en la pola tio povas esti mezlerneja instruisto, ĉu ne? Antaŭ kelkaj jaroj mi ricevis ankaŭ leteron aliĝon al la interlingvistikaj studoj, ĉu ne, kiu estis ĉe la adreso, ke profesoro tio tio. Kaj poste kiam mi kontrolis la datumojn, evidentiĝis, ke temas pri mezlerneja instruisto, ĉu ne? Do malgraŭ tio, ke tamen aperas tre meritplenaj homoj en la interlingvistikaj studoj, kiel ekzemple sekretario de la Akademio de Esperanto, ĉu ne, kiu ridas ĉi tie en la publiko, estas partoprenanto, sed tamen plej ofte tiu da la kutima studento, ĉu ne, ne estas universitata profesoro. Do ni vidas, ke povas esti diferenco en la interkultura komunikado ankaŭ en Esperanto, se ni ne konas la kulturajn realiojn. Sed kompreneble por neesperantistoj ankaŭ tio estas grava, ke lingvo povas helpi en la interkultura komunikado. Do sen lingvo ni ne povas klarigi niajn problemojn. Ni ne povas klare trakti tiujn aferojn, kiuj kulture iel konfliktigas nin. Do pro tio estas bone havi konvenan lingvon por la komunikado kaj ankaŭ malfermitecon. Do por la interkultura komunikado necesas iu konsciiĝo pri nia propra kulturo kaj pri la kulturo de la aliaj. Necesas konsciiĝo pri la diferenco de niaj kulturoj kaj ankaŭ interesiĝo pri tiuj alieco. Tio estas iuj bazaj postuloj por interkultura komunikado, kaj mi pensas, ke la plej multo de esperantistoj fakte havas tiujn ecojn. Ĉar kia lernus lingvon, se ne volus komuniki, se ne volus perhelpe de la lingvo ekkoni aliajn kulturojn. Do pro tio la esperantista lingvo komunumo fakte jam havas iujn bonan bazan konduton por la interkultura komunikado. Tio, ke ni estas el diversaj landoj, ĉu ne, konstante fakte starigas nin antaŭ tio problemo de interkultura komunikado, kiu ne vere estas problemo por ni, sed prefere io interesiĝo kiu spronas nin iom pli bone scii aferojn. Kaj nun mi daŭrigas per alia flanko de mia temo, ĉu ne, pri la universitata instruado.
en tiu tereno mi laboras jam ekde 30 jaroj, ja krom tiuj 20 jaroj kiujn mi pasigis en la poznana universitato kaj oficiale ni startigis la interlingvistikajn studojn el do la permeso estis en 97 kaj la unua grupo startis en 90. Do fakte nun ni startigas la lastan startigis la lastan la lasta jaro do dum la pasinta semajno la 25 jaro de la interlingvistikaj studoj kaj antaŭe mi laboris circa 10 jarojn en la Esperanto fako de la Budapesta Ötvös Universitato kie funkciis Esperanto fako circa dum 40 jaroj do fakte estas iuj jubileaj jaroj iu sence ĉu ne 35 jaroj dediĉita al la universitata instruado kaj fakte mi antaŭ 15 jaroj eklernis Esperanton do anca o tio iam estas iu nekredebla jubileo, ĉu ne? Do gravas la apliko de Esperanto en universitata instruado. Tie mi kontraŭstarigas ĝin kun tio ke kelkfoje esperantistoj de universitata instruado, kial Esperanto estas simpla lingvo, kial el tio fari entute sciencon. Mi pensas ke tio estas erara vojo. Kiel por ĉiuj lingvoj estas homoj kiuj uzas la lingvon por plej diversaj celoj, ĉu ne? Kaj estas iuj kiuj pli serioze okupiĝas pri tiu lingvo, studas ĝin en la universitato, el la vidpunkto de lingvistika strukturo, el la vidpunkto de apliko de literaturo, de historio kaj tiel plu. Kaj se ni comparas Esperanton al la minoritata lingvo, ekzemple, ĉu ne minoritata lingvo kun 2 milionoj da parolantoj, al kio mi jam referencis komence de mia prelego, jam nepre devus havi universitaton, ĉu ne universitatan instruadon. Do tio estas normale, ke Esperanto, kiu ofte oni comparas la Esperanto-movadon alla minoritatai movadoi, ĉu ne? Alla minoritatai lingvoj, ekzemple. Kimura Goro Kristof skribis pri tiu artikoloj. Do, simple, tio estus tute natura afero por tiom granda parolkomunumo havi ankaŭ iun kernon, kelkaj homoj, kiuj okupiĝas pri la universitata instruado. Kaj tio donas ankaŭ prestiĝon al la lingvo. Ni ne povas simple forigi, ke tio ne estas lingvo. Se la lingvo estas instruata, esplorata en universitato, do simple jam estas iu grava fakto, kaj tion ni devas strebi. Malgraŭ tio estas malmultaj eblecoj. Se ni ĉirkaŭ rigardas en la mondo, do ni vidas, ke ekzistas kelkaj universitataj kursoj de Esperanto, kelkaj universitataj kursoj pri interlingvistiko, do kurso, kiu prezentas la internacian komunikadon kaj ene de tio la rolon de Esperanto. Tio ekzistis en Berlino, nun ekzistas en Amsterdamo tia kurso. Sed lingvo kursoj en pluraj aliaj en la Pariza Universitato, ekzemple la Krakova Universitato, en Moskvo ekzistas lingvo kursoj. Sed lingvo kurso en universitato ne estas ankoraŭ universitata traktado de la lingvo. Interlingvistiko jam havas certan nivelon, ĉu ne? Tion oni ne prezentas al la klubo, sed tio estas specife por universitatoj. Kaj se ni rigardas la aliajn lingvojn, ne nur anglan, sed germanan, eĉ polan, hungaran, ĉu ne? Oni havas fakojn en la universitato, kie oni lernas dum kelkaj jaroj el diversaj flankoj prezenti tiun lingvon kaj la kulturon, historion kaj tiel plu.
Do primal pli anco pri esperantologio ni devas tion havi, des pli, che post tion da jaroi, ciù necen, li dec vini jaroi, niam havas historion, iam el formigis culturo, iam estes suffice granda literaturo, do estas temoi pri tio occupigi. Do tiun taskon entreprenis la unuan fojon la Budapesta Ötvös Universitato, kie la Esperanto fakon fondis profesoro István Szerdahelyi en 1966, sed post primalpli kvardekjara funkciado ĝi estis fermita. Tio estis por studentoj kiuj ekde nulo komencis lerni Esperanton, estis kurso pri Esperanta gramatiko, Esperanta literaturo, pri movadhistorio, pri interlingvistiko, interkrampe interlingvistiko en pli malvasta senco rilatas al la planlingvoj, al la strukturo, al la historio de planlingvoj. Kaj interlingvistiko en pli vasta senco rilatas al internacia komunikado kaj al ties optimuma solvo, kiel ni interlingvistoj proponas Esperanton kiel la optimuman solvon por la internacia komunikado. Pro tio la interlingvistikaj studoj de la Adam Mickiewicz Universitato, kiu estas ĉu ne tute proksime kelkajn paŝojn de ĉi tie kaj kie mi laboras jam delonge, ni startigis tiujn interlingvistikaj studojn, kiel mi diris antaŭ 20 jaroj, kaj la interlingvistikaj studoj en vasta senco entenas eĉ iujn bazojn da lingvistiko, sur kio konstruiĝas la Esperanta lingvistiko, diversaj terenoj de Esperanta lingvistiko, Esperanta literaturo dum kelkaj semestroj, historio de Esperanto, kaj ankaŭ la studo de planlingvoj. Vera Barandowska, kiu estas aŭ estis ĉi tie, ĉu ne, estas tiu nia kara instruistino, kiu instruas interlingvistikon en tiu malvasta senco, kaj fakte la unua lernolibro de la interlingvistikaj studoj, kiu aperis antaŭ du jaroj, estis interlingvistiko en tiu pli malvasta senco. Simila libro kiel nun la Esperanta kulturo, kiu estas la dua libro de lia serio, estis la unua libro. Post tiom da jaroj de sperto estas tempo, ke ni resumu tiujn studojn kaj en diversaj volumoj ni disponigu al la granda publiko por eventuale plua uzo en universitataj kursoj, sed ankaŭ al ĉiuj interesiĝantoj pri la donitaj terenoj. Do nun la libro pri kulturo eble jam neniu estas en la librovendejo, sed rigardu post mia prelego, kaj la alia, la interlingvistiko, kiu efektive nun ne vere plu estas havebla por vendado, ĉar ni eldonis nur malgrandan nombron, kaj unuavice tio estis por la studentoj kaj kelkaj instruistoj kaj tiel plu. Do tiuj kompleksaj studoj, kiuj estus primalpli similaj al la filologiaj studoj de aliaj lingvoj, por formi ankaŭ instruistoj, ĉar ofte esperantistoj miras, ke iu eniras al iu mezlernejo, ĉu ne, kaj volas instrui Esperanton. Estas meritplena esperantisto, emerita inĝeniero, kaj ne komprenas, kial oni diras, ke dankon, ni ne volas instrui Esperanton. Ĉu ne? Ni devas havi ankaŭ inter ni esperantistoj iujn, kiuj fake estas pretigitaj por instruado. Kaj tiu faka pretigo estas ĉefe la metodika pretigo, metodologia pretigo por instrui Esperanton, kiu tamen havas diferencojn kun la aliaj lingvoj, sed ankaŭ tiun pli vastan konon de la Esperanto-movado, literaturo kaj ankaŭ de aliaj planlingvoj.
Do, pro tio nepre bezonatas tiu universitata formado, kaj ankaŭ ie ajn por disputi kun lingvistoj. Ni devas havi bazajn konojn pri lingvistiko. Kaj mi rifuzas tiun aliron, ke Esperanto estas tute alia. Tu ne estas la naturaj lingvoj, kiuj estas komplikaj, sed Esperanto estas tute alia. Ne. Lingvo estas uzata far homoj. Kaj se ni uzas Esperanton aŭ se ni uzas nian gepatran lingvon, fakte tiu sama universala homa naturo trapenetras la lingvon, kaj pro tio tiuj filozofiaj lingvoj, kiuj estis kreitaj en la deksepaj dekopa jarcento, ne sukcesis. Ili ne povis esti parolataj. Ĉar ili ne konvenis al la homa menso, kiel ni esprimas, kiel niaj pensoj vortiĝas. Ne? Tiu ne estas laŭ tiu pura logiko, kiun Leibniz aŭ aliaj volis realigi. Do ni simple devas vidi, kiel lingvistoj analizas la lingvon. Kaj tie en kadro de tio montri, en kiu Esperanto similas al la etnaj lingvoj kaj en kiu ĝi estas specifa, ĉu ne kiel ĉiu lingvo en sia speco estas specifa. Esperanto malgraŭ tio, ke multe ensuĉis de aliaj lingvoj, unuavice de la novlatinaj lingvoj, de la germanaj lingvoj, ankaŭ de la slavaj lingvoj ensuĉis, la vortprovizon ensuĉis en sin, sed ankaŭ la gramatikan strukturon, ĉu ne? Kaj tiuj reguloj, kiuj en unu aŭ en alia lingvo ekzistas, en Esperanto ili estas ĝenerale uzeblaj. Do lernita regulo en Esperanto aplikeblas nur se estas iu semantika kontraŭo, tiam ne do. Ĉar ni ne trovas iun koncepton, kiun ni povus kovri per tiu farita vorto. Esperanto en tiu senco estas speciala. La etnaj lingvoj pro la longa uzo ĉiam iel misformiĝis, ĉu ne, kaj pro tio estas tiui multai esceptoi, la plei ciutagai vortoi estas esceptai, char por tio oni usas apartai vortoi. En Esperanto, kio estas tre iuna lingvo, felice ancorau la reguloi existas, kai kiam oni diras, se Esperanto iĝus internacia lingvo, do tiam oni havus dialektojn. Tio ne povas realiĝi, ĉar kial ekestis dialektoj en la etnaj lingvoj? Pripensu. En la unu flanko de la monto estis vilaĝo kaj homoj vivis tie, kaj eble neniam en la vivo transiris la monton al la alia flanko, ĉu ne, por paroli kun tiuj homoj. Do tie denove elformiĝis iu alia varianto de la lingvo. Do pro tio estis dialektoj, kaj nun, kiam ni vivas en mondo, kie ni tuj havas informojn pri la tuta mondo, ĉu ne, dank' al la tekniko, kaj kiam ni povas veturi ankaŭ dank' al la tekniko per aviadiloj de unu loko al la alia, do ne plu estas ebleco izoliĝi kaj elformi dialektojn. Kiam estas skismo inter la movado? Kiam movado? Skismo inter la movado. No, eventuale, ĉu ne, sed espereble jam ne estos skismo kaj tio ne aperos laŭ lingva nivelo. Ni ne scias, kio estos por 30 jaroj, ĉu en tuta la mondo estos, ĉu ne, kaj ĉu Esperanto estos, kaj se tute ŝanĝiĝos la mondo, tiam eble ŝanĝiĝos ankaŭ Esperanto, sed momente kion ni vidas, mi ne imagas disdialektiĝon, ĉar simple la komencanto
ancora montras la ezzo inter sia propria de patra lingvo, exemple en la enfasado, esta diferenzo, au iu in sono in ne povas bone pronunci, cia ne esta sen sia lingvo, ni ne devas longe veturi francoi ciui parolas constante pri oro, ciam ni devus pensi pri oro, cio ne, cia es mal facile pronunci vo, do tio ne vera estas. E do, revenante alla studoi, mi ancora foi emfasas che estas tre grava che estu plena universitata formado anca pri esperantologio ca interlinguistico, ja la lingvo ca la movado jam travivis tion multe, che ni havas ja literaturon, ni havas historion, ca tia plu, ca tion ni devas vere iel esplori. Do, ne suficias la lingvo curso jam universitato, certi estas nur lingvo curso. Kai ecce unu semestro da interlinguistico kiu ĉefe metas Esperanto en la kadron de la artefaritaj lingvoj nun mi uzas tion ofte ĉu ni prezentas Esperanton kune kun la hollywoodaj lingvoj tiuj artaj lingvoj kiuj havis tute alian celon kiam la aŭtoro konstruis ilin. Kai la plan lingvoi, kia l'esperanto, kai anko vola byk, kai ido, kai interlingva, e fakte havas la celon por contribui alla internacia comunicado. Do, tiu granda kategorio de artefaritai lingvoi povas esti dividita al diversai lingvotipoi, kiui non ni presentas dum interlinguisticae cursoi, sed Esperanto giune appartenas al tiu speciala categorio, che estes ancau vola più cae alia, sed gi estes la plei successa, la sola lingvo e tiu tipo kiu igis natura lingvo. Esperanto estas natura lingvo. Ne nur mi diras tion, sed por mi jam estas evidenta dum tiom da jaroj uzante Esperanton tute nature. Ĝi ekestis artefarita, ni devas konscii, ĉu ne, ke la ekesto de la lingvo kaj la nuntempa funkciado tio estas du malsamaj aferoj. Jes ja, Esperanto ekestis artefarita, ĉar Zamenhof arte faris gin, construir gin el existantai basoi. Tio tamen estas grava, che tio ne estas tiu el pensajo, che è tiu de Leibniz, kiu volis crei logican lingvon, lingvon kiu fakte spegulas la logikon. Ne, Esperanto fakte ella existantai lingvoi trasprendis sian vortprovizon ancau la grammaticon, nur che generalibis gin. Do, kiel mi diris praktike, existis plena studprogramo en Budapesto inter 1966 kai dum 40 jaroj gi funkciis, kai nuntempe estas iu plena curso pri esperantologio en Ĉinio en la Zhejiang Universitato, kie antaŭ kvar jaroj startis tiuj Esperanto studoj en baza nivelo, do ili akiris en tiu ĉi jaro la bakalaŭran diplomon, kaj ili volas daŭrigi siajn studojn, kaj ĝuste ili turnis sin al mi, alia universitato, che ciù eblus startigi magistrai studoi. Do, mi havanta l'esperton pri la interlinguisticae studoi, diris che ni provos tion, infatti la quel chiara batalo estas malantau tiui novae studoi, sed nun aspectas tiel, che ni ciuin stupoin alla universitato successis trapassi, cae la studoi estas annoncitai. Ecde la 1 de junio oni povas aligi alla magistrae studoi pri interlinguistico en
Poznano kaj kaj la problemo estas nun en Esperantio. Mi devas diri ke trairante tiujn diversajn etapojn por startigi la studojn, estis diversaj problemoj kiujn ni devis solvi, kaj la lasta etapo kiam mi parolis kun la vicrektorino, kiu vidis tiun lastan kvalifikan komisionon, demandis kial ĝuste tiuj studoj kadre de lingvistiko kaj informastrumado en nia fakultato ĉi tie proksime en la fakultato de modernaj lingvoj kaj literaturoj ekzistas katedro pri lingvistika metodologio kaj ili havas la studdirekton lingvistiko kaj informastrumado. Do tio signifas, ke ĉu ne bazaj studoj pri lingvistiko kaj krome kiel trovi lingvajn informojn en la reto, kiel fari retpaĝojn, kiel maŝine traduki kaj tiel plu. Kaj en kadro de tio interlingvistiko estos specialiĝo. Kaj mi tiel argumentis, ke kion bezonas nuntempe la labormerkato. Esperantistoj tion ne faras tiun demandon, ĉar fakte oni koncentriĝas pri Esperanto, pri tiuj eblecoj, kiujn Esperanto donas, kaj estas malmultaj inter-esperantistoj, kiuj provas apliki Esperanton en la reala vivo. Ne estas vere entreprenemo, ne estas komercistoj, tre malmultaj, ekzistas iu tia asocio, sed estas tio minimuma. Mi tre bedaŭras, ke eĉ en turismo, kiu estas evidenta, ĉu ne, ke per Esperanto vojaĝante en aliaj landoj ni povas tuj paroli kun aliaj homoj, estas tre malmultaj. En Pollando en Bydgoszczy funkciis dum kelkaj jaroj la lernejo de Dzembowski, kiu havis vojaĝoficejon kaj tiun lernejon ankaŭ pri turismo. Oni devus multe pli havi, sed ŝajne en Esperantio estas homoj, kiuj volas konatiĝi kun aliaj, kiuj estas malfermitaj al alieco, sed mancas tiuj bazaj kapabloj por komerci, por uzi la lingvon. Sed mi uzis la argumenton kun la vicrektorino, ke la nuntempa labormerkato bezonas junajn homojn, kiuj parolas plurajn lingvojn, ĉu ne enkadre de tiuj magistraj studoj, ne nur Esperanto, sed ankaŭ la angla estas instruata en tiu plej alta nivelo. Kaj ankaŭ tradukado, estas kurso pri tradukado inter tiuj du lingvoj. La dua afero, ke oni bezonas homojn por internaciaj kompanioj, ĉu ne nuntempe la grandaj kompanioj havas diversajn filialojn en diversaj landoj. Kaj por tio la homo devas havi tiun interkulturan kompetenton. Kaj tiun ni per Esperanto ĝuste elformas ĉe la homoj. Jam tio, ke venas homoj el diversaj landoj, estas internacia grupo, jam tio estas bona bazo por lerni kiel funkcii en internacia medio, kiel kunlabori almenaŭ kadre de tiuj studoj. Do tio estas dua tre grava afero. Kaj la tria, nuntempe oni devas povi bone uzi la komputilojn, ĉu ne, scii kiel rapide akiri la informojn, la konvenajn informojn kaj tiel plu. Tiuj tri atuto, kio necesas por la labormerkato nuntempe, tion ni fakte povas produkti kadre de tiuj interlingvistikaj magistraj studoj. Do tio kunigas tion, kion tradicie esperantistoj volas scii pri Esperanto, kaj donas bonajn informojn pri lingvistiko per helpo de Esperanto.
Esperanto, che amas internacia grupo, estas tre bona comparilo por diversaj lingvoj, ni povas la diversaj strukturoj bone vidi tradukante ilin al Esperanto. Kaj ne nur do tiujn lingvistik la perhelpe de Esperanta gramatiko, Esperanta lingvistiko ni donos la bazajn konojn pri lingvistikaj kategorioj. Ankaŭ pri lingvistika tipologio ni havas ankaŭ studobjekton pri lingva tipologio, l'alia terreno, c'è una lingua politico ca intercultura comunicado, ambo questa studio obiecto de tiu studio, do estas tiu farita, cae ni havas du collegoi in tiu catedro, ciui ne estas esperantistoj, do ili en la angla lingvo faros kursojn en la angla por tiuj studentoj pri tiu informmastrumado. Do tiel vi vidas, ke la angla kaj Esperanto estas harmonie en tiu programo, kaj tiel ni formas homojn, kiuj povas trovi laboron. Do ne estas simple diplomo de Esperanto, kiel oni povas diri, ke tion ne bezonas. Sed estos iu formado, kiun oni vere povas utiligi, kiu estas la programoj, kiujn ni retrovis anstataŭ la prezentado, do vi vidas, ke estas la angla lingvo, kion oni en tre alta nivelo traktos, cetere Michael faris, kiu hodiaŭ faris prelegon pri la signolingvo, estas mia kolego usonano, danaska anglalingvano, do li instruos la anglan lingvon kaj ankaŭ la tradukadon inter la angla kaj Esperanto. Ni ankaŭ havos lecionojn pri Esperanto, ke oni atingu la COP du nivelojn kaj povu ekzameniĝi ĉe Katalin Kovács, kiu varbis por la COP du ekzamenoj. Estos Esperanta gramatiko, fonetiko, morfologio, sintakso, leksikologio, sed fone de aliaj lingvoj. Estos Esperanta kulturo, pri kio mi havis prelegon, kaj tiu libro, kiun mi prezentis, estos ankaŭ uzata dum tiuj studoj. Aparta studobjekto pri interkultura komunikado, ankaŭ pri lingvopolitiko, aŭ se ni volas internacia komunikado, estos interlingvistiko en malvasta senco, do pri planlingvoj kaj lingva tipologio, kaj tiuj studobjektoj kiel cifereca humanistiko, kiuj estos en la angla, en la dua jaro estos la angla kaj Esperanto daŭrigata en alta nivelo, Esperanta leksikologio, tradukado, lingva iloj por informmastrumado, movad historio, kaj kompreneble la magistra seminario, kaj estos ankoraŭ iu elektebla afero, ekzemple kolegino, do tio estos en la angla lingvo pri kultura antropologio, aŭ Sabine Fiedler, kiu kontribuos pri Esperanta fraseologio. Do tiel mi sukcesis tamen ion prezenti, se vi havas iun demandon. Kiel nomiĝas? Kiu? Kiu studado kiel nomiĝas? Interlingvistika magistraj studoj pri interlingvistiko. Do same kiel tiu postdiploma? Jes, sed la programo ne estas kompleta la sama, ĉu ne? En iu senco malpli da esperantologio, kaj aliflanke pri da aliaj aferoj, kaj ankaŭ la angla estas enkadrigita, tial ke la finintoj ricevu uzeblan diplomon. Ĉu ne? Se oni montras, ke jes, mi lernis la anglan en tre alta nivelo, ke mi lernis kiel manipuli komputilojn, ellabori lingvistikajn datumojn, do tio estas ĝuste tiaj aferoj, kiujn oni bezonas. Do, mi volonte respondas al demando, se estas... Ne, mi eĉ ne povas nun diri unu vorton, kaj mi scias, ke jam estas tempo, sed mi ne tiom multe malfruis, ĉar je la kvina mi devis komenci, kaj verdire mi komencis 10 minutojn pli malfrue, do min eĉ
tenis mian tempon. Do, arco, bonvenon, arco estas el Cinio, cetere, si mem estas vere professorino en universitato, cae si estas mia studentino en la interlinguisticae studoi. En la postdiplomae studoi, homoi en diversae agioi, cae la tuta mondo povas veni por la magistrae studoi, tiu agio de studentoi, la studenta agio cune, cae tiu ocaso surloce. Do pro tiu studento, iuna homo, kiu bezonas magistran diplomon, vere estas bonvena, car estas riĉa programo. Do tiam, dankon pro via atento, trovu aliĝantojn al la studoj.